السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قربم، كلك يمس مسلمان بحثوث رقدرنا جواب برب إرينيك. من سرق قيامن؟ أسين جواب بر. ربن كم؟ الله تغلا. دنن قيسة؟ إسلام. پیغمبرن كم؟ محمد صلى الله عليه وسلم. كتابن قندي؟ قرآن كريم. قبلان قيدا؟ Меккеде Каба. Мусульмансың ба? Мусульмандығыңның дәлелі қайсы? Қашаннан бері мусульмансың? Кімнің ұрпағысың? Ал енді Алланың 99 көркемесіндерін жаттайық. Менен кейін қайтала. Аллах, Ар-Рахман, Ар-Рахим, Әл-Мәлік, Әл-Құддус,